Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yunani Sileki, mahasiswa program studi kebidanan D4 Universitas Kediri kelas E. Saat ini saya akan mempraktekkan teknik pijat untuk meredakan batuk dan pilek pada bayi dan anak. Tekan dan putar di arah cuping hidung ke arah samping. Gerakan ini untuk melegakan jalan nafas. Mulailah dengan memijat bagian atas tulang dada ke arah bagian atas lambung. Lakukan tiap gerakan ini sebanyak 5 kali. Pijat bagian atas dada ke arah luar lengan pada pertemuan tulang lengan atas dan tulang dada. Tekan dengan lembut di titik sambungan tulang iga dan tulang dada. Pijat bagian bawah tulang iga ke arah samping tubuh di dekat lengan kanan dan kiri. Tekan bagian antara tulang iga terakhir dan pusar si kecil. Lalu pindahkan pada titik sekitar 1 inci di bawah pusar. Lakukan setiap penekanan hingga 10 detik. Pijat bagian luar lengan dengan lembut, lalu beri tekanan pada lipatan bagian dalam siku, lengan, dan pergelangan tangan secara berurutan. Lalu pijat perlahan punggung bagian atas ke arah luar. Lanjutkan gerakan melalui punggung atas ke arah bawah hingga atas bokong. Untuk meredakan batuk berdahak, lakukan gerakan mencubit dengan lembut bagian punggung anak dan dilanjutkan dengan gerakan perkusi. Gerakan ini berfungsi untuk membantu mengencerkan dahak pada anak yang sedang batuk.